mai au e saunoa agai ia ia Maifea. Ah. Yeah. E agai atu i le tulaga lea ua manatua, o lenei tagata o Maifea, lea sa ona faia mai ni tuuaiga le manuia. Sa ona lafo ni lafoga le manuia agai i le Pule Sili o le Ofisa o Faamasinoga. Ia. Fai yeah. ni lafoga e faasaga i le sa avea ma fofoga fetalai. A. Ia. A le ni lafoga vale e faasea ai faapea o lenei suafa o le papali'i ua faatupu. E leai, lea la ua avatua manino lava atu le apa. Tulou lava o mea sao. A. Ua le tusaai ma le matua o lenei tagata o Maifea. Ua faapea mai o ia o le failauga. Lea na matuai leaga foi ana tuuaiga. Ua fa, ua lea na faailoa mai luga, ua toe 11% le malosi o le toto, ua aafia le suka, o le toto maualuga. Leai ma ni na foliga i le afioga i le alii Palemia. Yeah. Leai yeah. ma ni na mea. Mea tonu le tau o le tau faaleaga, tau faasese. Ma faapea mai, tulou le faafofogaaga Samoa, ua uma ona tatipi ia aao o le afioga i le alii Palemia. Pe faatauemu ai ma faapea mai, io la fai le la pea wheelchair ma ale. Ioe, pea ma ale. I le le sao. Lea la, a e faafofoga mai, no doubt, o lea na te maua mai le ta polokalame. Ua pei ona ou faailoa atu te oe, o lea ua tatalo mai lana lui e ina ia mafai ona faatalanoa mai na ia i luga o le ta polokalame, a, aemaise lau susuga Tuilaepa. A o e faafofoga mai mai fea, o ai oe o le a e fesiligia ai le le faailoa atu ma e lalau taupepeloina le afioga i le alii Palemia? O ai? A lea te iloa foi, sa e alu foi i Samoa, sa e alu e tuli faatoese le afioga i le alii Palemia. Ae se vaai i mea ia ua e faia mai e nei. O matuai e matua e te laulau o oe o le tagata o le failauga, ae e te le mafai lana e savali i au upu. Aemaise ai i lou taufaifai i susuga faafeagaiga a le EFKS ma o latou faletua. O ai oe e fai ai nei tuuaiga le, le mafaufau? Sao ai loa le saunoaga a Savea lea na avatu i luga lana polokalame. Faailoa mai e le o oe se matua alofa o na e faifeau lou atalii.